السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشكو برا البراهية هي مش خدي تعالى أوه رب العالمين ما ودي بابت ما وكسو كارت ما وهر كسكي حق السر مهابي تم دعابو بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خو حسب بكي يا ربي خوشيا دنياي وقيامتي برزقها ميا بكي يا ربي بلاو نخوشي الدنيا وقيامتش ركوان دير بيخي. Ya Rebbî her kiryareka baş û dilê te pê xweş û tu pê ji me razî bî bi rizqê me bike. Ya Rebbî her kiryareka nexweş û tu pê êciz bîbî û meş rehma te dîr bêxît Ya Rebbî tu me ji wê gunehê û ji wan mesiyeta dîr bêxî. Ya Rebbî tu me hemiya bikeye birayêt êk, birayêt îmanê ku me di dinyayê de û di qiyametê de pê xweş bikey. Ya Rebbî me hemiya bigihîniye rehma xwe li dîwana Pêxemberî eleyhî selatû weselam şad û bextewer bikey. Gelî xişk û bira di van roja de evro sibehî salek dê bi dîmahîk hêt û salakanî dê dest pê ket. Her însanekî bi şiklekî seh ketê. Axleb xelk bû serê salê bû xwe plana didanîtin. Ce çi gerhanekê, çi sersalakanî bû xwe didanîtin, keyfekê bû xwe bidanît, xelkê xwe kom biket, muhawelê biket, bû xwe daytekê biket, pîçekê weznê xwe bînte xwarê, hindek new'êd xwarinê nexûtin da êşêd xwe bînte xwarê. Her însanekî planeka hey. Mirovê Bisilman mefrûza çawa seh kete vê dinyayê xirekê û ev salê çin. Ev keyfa em dikeyn. Erê ev keyfe fi'len misteheqî vê keyfê ye û vê xweşiyê ye ez bo xwe dikem serê salê de an ne. Erê di vê salê de mefrûza ez hisêbê li gel xwe bikim. Di vê salê de xêrêt min pitirtir bûn an gunehêt min pitirtir bûn. Ez di vê salê de nêzîktir lê hatim bo Rebbil Alemînî an dîrtir lê hatim. Di vê salê de min çend Xwedê Teala ji xwe razî kir û min çend ez çend ji wê rêkê ewa ew pêxweş ez jê dîr ketim. Geleka giring e mirov baş hesabatê di xwe biketin. Ji ber hindê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêjte me, Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yere we men ye'mel mithqale zerretin şerren yere. Hindî zerrekê. Zerre îhtîmal e ew din ka axê ewa me dît me bi erebî dibêjine zerre. Bes zerre gelek şindê biçîktir e. Bi çav tu neşê bînî. Hindî wê başî û xirabî li dev Xwedê Teala ya nivêsa ye. Eger Xwedê Teala van tişta xireka bo me tinivêsî tu tînte pêş çavêt me gelek kafer e ku em xwe bo wê rojê amade bikeyn û sehkeyne xwe ka em li kîrê ne. Ji ber hindê Rebbil Alemînî di Sûretil Enbiya di ayeta 94ê dibêjte me, Femen ye'mel mine's-salihati ve huve mu'min Femen ye'mel mine's-salihati ve huve mu'minun fela kufrane li se'yih. Yanî ew kesê qenciyê û başiyê diketin û ehlê îmanê bît. Çiku du şertêt heyn di emelê me gelî xişk û bira qebîl bibît. Kiryarêt başê bi tenê kafî nînin îştehê te qebîl kirin. Gelek însanê hey yê baş e bes divêt îmanê li gel hebît. Îman û kiryarêt baş. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjît, Femen ye'mel mine's-salihati ve huve mu'min. Divêt ehlê îmanê bît û emelê salih biketin, fela kufrane li se'yihi ve inna lehu lekatibun. Ev tiştê kirî ebed bi belaş naçît û em bût nivêsîn roja qiyametê dê ecr û thewabê wan qenciya wan başiya bînîtin. Her hosa ev dinyaye Xwedê Teala dibêjte me ve tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas. Ev rojekî têtin û rojekî çît, mirovekî têtin û mirovekî çît, cîlekî têt û cîlekî çît, qewmekî têt û qewmekî çît dinya her hosa bû. Ev Emrîka em evrûke tê da jîn. Ya ewa dibêjin Native American me digote Hunudil Humur. Ew ehlê vî welatî bûn. Kanî ke ew çi lê hatin? Ew yê dibûyne minority, yê dibûyne kêmek û yê hindek erda jîn. Xelkekê dî hate di vî welatî de û yê jî tu bû welatê wan. Xwedê Teala ye qewmekî çît, qewmekî têt, mirovekî têt, mirovekî çît. Bes îbret ew nîne ka tu di vê dinyayê de ji ber hindê Xwedê Teala çi qîmet neda vê dinyayê. Qîmet da jiyana dîmahîkê. Ji ber hindê gotî tilkel eyyamu nudawîluha beynen nas. Te dîtiye jiyan ser riyê erdî, ev heyata em tê de jîn, bû mirovekî rawestiyaye. Adem hat û çû, çi guhurîn kete jiyanê de? Nûh eleyhisselam hat û çû, çi guhurîn kete jiyanê de? Pêxemberê Xwedê Teala hemî û dîmahîka hemiya û serwerê hemî pêxembera Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çû ber dilovaniya Xwedê Teala û ji vê dinyayê de derket. Jiyan her pirêve çîtan ne? Bû êkî rawestiyaye? Û bo kesê jî narawestît. Heke bo van pêxembera û bo van seroka û van mezina û evê çend mulk heyî di bin destê wan de û çend hukum kirî hemî ji ber destê wan çû û çûne di axê de û yêdî kes eslan behsê wana neket. Ez û tu çî ne? Ez û tu li kîrê ne? Kî dê bo te xemê xwed? Nîke wextê em mirov gulê dibît însanekî çûye ber dilovaniya Xwedê Teala û ber rehma Xwedê Teala de. Eger tu neniyasî bijin filan kes mir ew kî ye? Wela ez Xwedê efî ket. Xulas. Hema ew Xwedê efî ket êdî te çunku tu naniyasî vê mirovî. Heger heval û dostê te bîtin, îhtîmale heftiyekê, du heftî ya heyvekê êt hizra te de bîtin û dalga te de bîtin, hevalê te bû, dostê te bû, te her rû dît, Piştî hingê dê jiyana xwe key û dê wî ji bîr key. Eger ji mala te bîtin, bila heta salekê tu xe, piştî hingê dê bîte bîrhatin. Dê dê bêjine bîra te dihêt wextê em li gel babê xwe çûyne filan e, bîra te dihêt wextê deyka me filan tişt bo me çêkirî, bîra te dihêt wextê ez û û filan xişka min an filan birayê min filan kes me hûd kir, het bîte bîrhatin û xilas. Êdî ew xem û ew qehr û ew jiyan ewa em hizirê dikeyn. Eger em nebîn kes ewî cihî tijî naket û kes wî karî naket, gelek berî me hatin û çûn û ew dinya xirya bi rê ve çît. Û li kesekê narawe wextî ez û tu jî çîn dinya narawestî di her berdewam çît. Tu dê heye ji bîrkirin û dê çî yet xana bîrhatina da û xilas. Êdî te qîmet di vê dinyayê de an nav an deng nema. Li wê rê tmînîtin ka li wê rê te çi kiriye ji ber hindê Xwedê Teala dibêjît, Yuqellibullah el-leyla wen-nehar inne fî zalike le'ibreten li ulil ebsar. Ev şev û roje yê tên û çin. Çawa tên û çin wesa însan jî yê tên û çin. Bes însan baş hizra xwe tê de biketin berî çi tiştê dîtir bihên. Ji ber hindê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bêjte me, Igtenim xemsen qeble xems. Bo xwe mifayê ji pênc tişta bigire berî pênc tişt bi ser te de nehên. Çiku ev dinya wekî me gotî hemiyê dihatîn ev ê di berî me û yê çûyn û ev dinyaya her ya berdewam bûy. Em jî dê çîn dê dinya her berdewam bî. Ji hindê pêxemberê me şîretek li me kir. Gote me bo xwe mifayê ji hindek tişta bikin. Ji ber hindê gotî Ixtenim xemsen qeble xems, pênca bo xwe mifayê jê bike hêşta ji destê te nederketîn. Şebabek qeble heremik. Şebabike qeble heremik. Gencîniya xwe û cihêlîniya xwe berî pîratî bi ser da bihêt. Hindî tu yê genc tu şêy gelek tişta bikey. Tu şêy gelek new'ê taeta bikey. Tu şêy gelek new'ê xêra bikey. Eger tu pîr bûy, yêdî tu neşêy pirêve bihê biçît, yêdî tu neşêy sicûd û rukû'ê xwe bi diristayî bikey, tivê tu ser kursîka rîniye xarê, tu neşêy biçiye hecê, tivê te ser erebanê bîn û ben an êkî şîna xwe firêkey. Bîşte te bo xwe faydey ji gencîniya xwe bike. Evê gencîniyê taet û îbadetê di Xwedê Teala de bibe. Çiku wextê te gelekî kurt e di vê dinyayê de. Bo xwe mifay ji wî wextî be ji destê te neçîtin. Her hosa dibêjîtin, Siheteke qeble seqemik. Bêjît, Hêşta tu yê bi sihet, hêşta tu yê saxlem, hêşta nesaxî nehatîne te, bo xwe mifay ji wê saxlemiyê bîne. Taet û îbadeta, qenciyê û başiyê, çûlê xêrê, karê xêrê bo xwe pê bike, da bo xwe mifay jê bikey. Her hosa ğinake qeble feqrik. Dewleme, wextê tiştekî dikevî te destê te de, ilmek bît, malek bît, her exlaqek bît, her tiştekê bîtin te hebîtin, mifay jê bike û bo xwe xêra pê bike. Eger mal bît, eger exlaq bît, eger ilm bît nîşa xelkî bide, eger mal bîtin harîkariya feqîr û jara û meşrû'êt bisilmana bike. Her tiştekê te hebît, eger exlaq bît, tu pî exlaqî teamulê li gel xelkî bike. Ka çi tiştê te hey Xwedê Teala dewlemendî bi rizqê te kiriye tu wî tiştî de, wî tiştî mezê xetê de. Her wisa feraxeke qeble şuxlîk, eger te derfet û ferax hebîtin, tu yê bi kar nebî, tu wê feraxê de şîna gunehek û xeletiyek û mesiyetekê bikey, başiyekê bike, xêrekê bike, qenciyê bike, tiştekê baş ava bike. Piştî hingê dîmahîkê dibêjte, we heyatîke qeble mewtîk. Hêşta tu yê jiyanê de bixwe tiştekî bike, hêşta mirin bi ser te de nehat. Ji ber hindê alimekî dibêjît, dibêjît, Eddunya saetun beyne saeteyn. Bijî dinya saeteke di mabeyna du saeta de. Saetek ya çûy, xweşî û nexweşiyê wê çûn. Dihî heke te çi xwar bît, heke te çi vexwar bît, heke çi keyfa te kir bît, an jî heke tu yê birsî bûy, an jî heke tu yê bi tirs bûy, an jî eger êkî tehdayê ew xweşî û nexweşiyê şivê dî xiril gel şivê dî çûn. Bes ew saete, ew roje ewa tu tê de jî. Ev rûkeya destê te de dihî çû. Bi xweşî û nexweşiyê xwe de, başî û xirabiyê xwe de çû. Subehî jî ez nizanim dê çi lê hêt. Ew jî neya destê te. Ka dê mînim an namînim, ka dê şêm tiştekî tê de ke ez şêm planê danim bes ez nizanim ka dê gihmê an ne. Bes ev ro, ev nî, ew wextê ez nîke tê de yê destê min de. Ez bo xwe mifay jê bikin. Ji ber hindê dibêjît ed-dunya sa'etun beyne sa'eteyn. Sa'etun madiye ve sa'etun atiye ve sa'etun ente fîha. Saeteka çûyî û saetek dihêt û saeta tu tê de. Eva çûyî wekî me xweşî û nexweşiyê wê dêçin û eva ithêtin em nizan ka dê çi lê hêt ew saeta em tê de ithişyar bîn. Xweşî û lezzetê dinyayê me ne rakêşine guneh û masiyet û xeletiya. Me nekêşine hindê wê rojê de guneh û masiyet pêne nivêsîn. Ji ber hindê gelê xişk û bira pêxember me hişyar ket. Bêjît wextê ji ber pê tewera çê û zeman yê nêzîk bît em ê beref roja qiyametê veçîn. Ji ber hindê pêxember aleyhissalatu vesselam hedîsekê dibêjit la tequmu saetu heta yeteqarabu zeman. Bêjîtin qiyamet narabît heta wext çi qîmetê xwe nemînîtin. Heke em hizra xwe bikin gelê xişk û bira. Wextekî de heke êkî ji gundekî çûba gundekê dî, yani mesela heke ji nav berwar ya çûba mîsil, îhtîmal heke bê dewar ba heftiyekê tiviya ba an du sê rojeka piya çûba heta gehiştibayê. Nîke bi saetekê dê li siyara xwe siyar bî dê çît. Kesê ji me di xewna de jî îhtîmal het me nezanî Emrîka ya hey. Ha û di xewna de jî me nezanî em dê gihînê. Û heke xelkek hebû hatiba da biçine di baxîrê de du sê heyveka heta digehiştine Emrîka. Evrûke dê li teyara xwe siyar bî bi heft saeta heşt saeta dihê gihiye Emrîka. Yê çê diken we lê diken îhtîmala bi çar saeta tu bişê ji Ewropa bihêye vêrê. Heke yani çil zeman teqarebe zeman an ne kêmtir lê hat an ne. Yê we lê têtin ji ber hindê Pêxember aleyhi selam bijîtin la tequmu saetu heta yeteqarabu zeman fetekunu senetu keşşehr ve şehru kel cumua ve tekunu cumuatu kel yewm ve yekunu yewmu kes sa'a ve tekunu saatu kezzarmeti bin nar. Yani wekî çirîska agirî. Husa wextê çît. Erê were her êkêş me ka me çend emir biriye rîn nexwarê û behsê emrê xwe bikeyn. Ka dêşîn saetekê baxivîn ew tiştê me kirî tu hizra xwe bike ev ê emrê wî sihê û ser da. Wextê emrê wî 5 sal û kêmtir çend tişt li bîra te ne tu wan 5 sala da. Dêşê 5 deqîqa bû xwe behsê wan 5 sala key 5 deqîqa. Ew tiştê tête bîra te. Bîrhatin namîne çin. Ah eveye emriyê çîtin û me agejênîne. Ji ber hindê İmam Ali axiftineka geleka xweş dibêjît. Bêjît irtihalet dunya mudbira ve aqbalet ve irtihalet al-axiretu muqbila. ولكل منها بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. إمام علي خدي تعالى جي راضي بيتن بيجيتن دنيا برفچوني ويا وقيامت بري هاتنه و هر یکی اتباعت خویت هی هر یکی عیال خویت هی نوی دیفت کفن بيجيت هشيار بيش اش اهل دنیای نه بش اهل قیامته به. چکو ئەڤروکە دنیایدا کریارە حساب نینە بەس دیکەی حساب الگەلتە ناهێتەکردنێ بەست قیامەتێدا حساب دل گەلتە هێتەکی دی کریار خلاص دی حساب. اگه باشی باشه که خرابی خراب دی خلاص. يعني تقرار خدا اجبر هندي ابو الدرداء بيجتمع يا ابن ادم انما انت ايام اذا ذهب منك يوم ذهب بعضك. بيجي تو كومك روجاي هر روجا كاشتت چیت یاش عمریتت هیت خاره. وکی اگه 10,000 دلار هبن هر رو دلاره که مصرف که یکیم بیت هدی هدی. حتی دیگه هیه ویره 10,000 تخر بچن. عمری مجی روز بو روژه هر روز روزانه امه چین. Û em ê teyne xarê. Resîd nîne. Ne ku tu yê şûlkeyî û emrê te yê zêde dibîtin. Parê te yê zêde dibî. Parê te yê thabit e. Xwedê Teala emrê me yê thabit kirî. Hinde sala dê jî her rojeka ji emrê te çît ya ji te çît. Yê tu yê nêzîk dibî bo çûnê. Her yekê ji me hesaba xwe biket eve çend roj e em berefvêrê veçîn. Eve çend sala em berefvêrê veçîn. Çend mabeyna me û wî qebrê tengê tarî maye. Hisêba hindê bike. Ji ber hindê Îmam Umerî dibêjît, Hasibû enfusekum qeble en tuhasebû. Hisabê li gel xwe bikin di vê dinyayê de, hêşta hisab li gel hewe nehatî kirinê roja qiyametê de. Wezinû enfusekum qeble en tuzen. Xwe bisingînin, kiryarêd xwe, ef'alêd xwe, ew tiştî tu dikeyî di vê dinyayê de, ev kiryarê tu dikeyî, Bo xwe bikêşe û bisingîne. Ka dê te berev rehma Xwedê Teala ve bed, an Xwedê Teala me hemiya biparêzît berev xezeba Xwedê Teala ve bed. Ji ber hindî gelî xişk û bira, însan di van serê sala de mefrûza hesaba xwe biketin. Ez eve sala kadîş emrê min çû. Ez salekê berev qebrê xwe ve yê çim, berev qiyameta xwe ve yê çim. Ev tiştê min kirî dê min gihîn tekîrê. Ev tiştê hetanîke min bo xwe kirî, dê wî qebrî bo min ron ketin û berfireh ket an dê tarî ket û teng ketin. Ew kiryara min kirî, wextê xelk radibîte mehşerê, dê di bin sîbera erşê Xwedê Teala de bim an dê li bin tavê de bim. Dê li ber hewza Pêxemberî bim eleyhisselatu wesselam û ji destê wî yê pîroz û mibarek fireka Ava Kewserê vexwim an dê pêxember bêjte min bu'den bu'den suhqen suhqen. Dê bêjte min Xwedê bexe tu tu ne ji vê ummetê bûy. Dê 40 mehê kiryarêt min ez divê di van hesabata bo xwe bikem. Ew keyfa ez danim, ew dara ez danim, ew zewqê ez dikem û serê salê û ev e bo saet 12 û ev e em çûyne sala dî de tu çûye sala dî de çi lê hat? Ev sala nî çi te guhart? Keyf ne ew keyf e ewa tu wê serê salê dikeyî, keyf ew keyf e wextê Xwedê Teala kitêba te dide te destê te de ya rastê. Wextê kitêbê dihête destê rast bê ha umuqra'u kitabiye ah ew keyf e. Wextê tu dikeye hewar û gazî dibêjî ah eve kitaba min hate destê min e rastê de. Bes ege wer iyadu billah kitaba mirivî hate destê mirivî yê çepê de. Ew keyfa serê salekî ve çû. Ya leytenî lem ute kitabiye. Ya leyteha kanetil qadiye. Xuzîka min ev kitabe neba. Xuzîka hema dîmahîk ba mirin û dîmahîk ba û çi pê ve nehatiba piştî hingê ez biba me ax. Aha li hindê gelê xişk bire tivêt em hemî hesaba bi xwe bikin. Ji ber hindê Rabbil Alemîn di Suret El Haqqa de dibêjte me yewmeîzin tu'radûn la texfa minkum xafiye. Ew roj Em hemî dê çîne beramberî Xaliqê xwe, yek tişt nahête veşartin. Eger beşer bi şêt kamîra bi danîtin û hemî tişta secure ketin di mala xwe de de hemî tiştê diyar bît û yê emîn bîtin. Rebbil Alemîn şêt çawa herekatê te û sekenatê te hemiya ser te hisêb biket û roja qiyametê nîşa te bide. Eke beşer bi şêt hû bikete Rebbil Alemîn dê şêt çend tişta ketin. A şindê gelî xişk û bira însan Bi xwe bizanîtin em misafirên vê rêkê de, di vê dinyayê de. Dîmahîka me du cih in, çi cihê dîtir nînin. An biheşt e an cehnem e. Sehke xwe di vê dinyayê de tu dê tu yê çi dikey û ev kiryarê te te berevkîrê ve çin. An biheşt e an cehnem e çi rêkê dîtir nînin. Vêca ji ber hindê gelek kafer e. Însanê bisulman baş hizira xwe biket. Wekî Hesen el Besrî rehmeta Xwedê Teala lê bî dibêjît yebne Adem. Neharuke zeyfuk. Bijît ev roja tu dê de mêvanê te ye. Dibêjît fe ehsin îleyhî fe inneke în ehsente îleyhe irtehele bihemdik. Bijîtin ev roje mêvan e li dev te. Eger tu qenciyê û başiyê li gel bikey wextê çi dê methê te ket. Weke mêvanek bihête dev te tu xwe pê ve biwestînî. Wextê çî te ve mal nav kes û kar bi Xwedê ez çûme dev filan kesî. Xwe bi min ve westand. Min şermê ji xwe dikir, min nezanî ez dê çi kem hindî hind vî mirovî başî û qencî û xwe bi min ve tişt netihêla ew ê dî nedikir. Dê dê methê te li hemî erda ket. Ev roja te wextê tu tişta dê te dikey çî te def Rebbil Alemînî dê methê te ket. Ya Rebbî ev mirove di van saeta de yê nivêjker bû, di van saeta de hemda te dikir, di van saeta de axiftina xêrê digot, di van saeta de tiştê baş dikir, rehme bi eyalê xwe dibir, qencî û başî belave dikir. Û eger di wê rojê de eger mêvanek bihête defte, tu qedrê wê mêvanê negirî, pişta xwe bideyê, êciz bikey, her ewê dî bikey, bala wî ji xwe vekey, wextê çî de wê biştê, baba wellahî kes qesta filan kesî neket. Hema heş mêvana naket, heş mirova naket, heş têkeliyê naketin, wel mirovî dike, di mirovî ji dev piravîtin. Ew roja li defte jî eger xirabî te tê de kirin, wextê çî te def Rabbil Alemînî, dibêjî tin ya Rabbî ah evî mirovî di vê saetê de çû filan barê, çû filan erdî, filan new'ê draga xwar, filan new'ê ereqê vexwar, filan new'ê guneh û mesiyeta kir, filan tişt kir, bêvan tişt kir, xeybet kir, xedir kir, xiyanet kir, kuştin kir. Ew roj dê ser te bîte şahid. Ew roj dê wan sihbeta xiraka ket ew ê te tê de kirî. Vêca ji ber hindî gelî xişk û bira dibêjîtin ew roja li dev te mêvan e. Tiştê baş li gel bike da methê te bike. Tiştê xirab tê de neket da nehavê te. Ji ber hindî gelî xişk û bira gelek gelek kafer e em hemî bo xwe şîretê ji vê dinyayê werbigrîn. Îbret ne ew e tu keyfê ez nabê ez ne li gel hîn dibê yanî bêjim keyf naçê bît mirov bike tu mirov tê no bes ez bêm hemî tişt wî tiştî bike ew ê Xwedê Teala pê razî wî tiştî bike mala xwe key tu keyfxweş bikey keyfa hemiya dê hêt Xwedê Teala jî yê pê xweş bes di me'rûfî de û di qenciyê de û di başiyê de Xwedê xwe û qiyameta xwe ji bîr neke ah ew ya fere ew ya giring e û sehke xwe serê sala hisabatê xwe bike ka Tu berev Xwedê Teala ve birî an zivriye ve. Ji ber hindê carekê Hesen el Basrî di cenazetekê de bû, kabrayek emrê Xwedê kiribû di bir de veşêrin. Îna êkî li dev bû, diviya nisîhetekê lê ket. Gotê filan kes, gotê belê. Gotê eger ev mirove zivrî bave. Eger ev mirove ji mirinê zivrî bave, umniyeta wî da çi bît? Daxwaza vî mirovî da çi bîtin? Gotî wela daxwaza wî ew bî da kiryarêd baş û qenc biket. Çiku xilas çi tiştê dî fayde naket. Ji kiryarêd qenc û baş zîyetir. Gotî ew çû ji destêd wî çû bes ji destêd te neçûye tu yê tê de bû xwe bik. Evêt mirîn û çûyne ber rehma Xwedê Teala hîvî û umêdêd me ew in Rebbil Alemîn rehmê bi hemiya bibet hemiya efî û aza biket ehlê beheştê hisêb biketin. Ez û tu yêt mayn. Ez û tu yêt mayn. Em çi bikeyn? Çi kiryar bikeyn? Ê bi çi rê biçîne beramberî Xwedê xwe û bi çi şêwe ez û tu qerarê deynê di kiryarê di xwe de. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemin rehma xwe biêxte dilê me de, hîdayeta xwe biêxte dilê me de, wel me biket em li dîf rêka wî biçîn, wî tiştî bikeyn ew ê ew pêş me razî. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum ve lisâiril muslimîn festagfiruhu innehu huvel gafurur rahîm. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا مستعان، حرم بمنك ولطفك وكرمك هذه الوجوه ووجوه آبائهم وأمهاتهم عن النيران. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.